La forèst, dins li contes, es un luòc sacrat, un luòc de rituau, de purificacion, d'elevacion, un endrech sorne monte fau trobar lo lume. Es belèu un imatge de nòste consciéncia.